Дзӕуджыхъӕуы хъазӕн фӕзтӕ сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси социалон хызӕгты. Ныййарджытӕ сабухтой, интернеты апарахат кодтой къамтӕ. Зыны дзы, кӕм змис нӕй, кӕм фӕзыл уӕлцъар нал баззад, кӕмдӕр та херыты бӕсты цъӕлӕфсӕйнӕгтӕ. Горӕты администрацимӕ кӕй бахъаст кодтой, уымӕй дӕр ницы рауад. Хъазӕн фӕзтӕм, дам, ницы бар дарӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд дзуапп кӕмӕй бадомой? Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Академик Шёгрены номыл уынджы атезгъо кӕныны фӕнд чи скӕна, уый фӕфӕсмон кӕндзӕн. Фыдбылызмӕ расайынӕн дзы бирӕ нӕ хъӕуы. Тӕссаг дзы у куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Виктория Дачевскайӕн цыппар сывӕллоны ис. Йӕ гыццыл чызгимӕ алы бон дӕр рацӕуы уынгмӕ, фӕлӕ йӕ хӕдзары дуармӕ не рлӕууы. Хъазӕн фӕзагурӕг ацӕуы ӕндӕр рӕттӕм. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ дуармӕ цы хъазӕн фӕз ис, уый заууатмӕ ӕрцыд. У нас во дворе две площадки. Одну не так давно построили. Нӕ дуармӕ ис дыууӕ хъазӕн фӕзы. Иу дзы сарӕзтой депутатты фӕрӕзтӕй, иннӕ та у зӕронд, ницӕмӕнуал бӕззы. Фехалын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ уӕддӕр хъазынц. Мӕнӕ ацы ӕфсӕн къуыбырыл цалынмӕ ничи фӕкалд, уӕдмӕ йӕм фӕкӕсӕг дӕр нӕ уыдзӕн. Иннӕ фӕзы та уӕлцъар дӕр нӕй, хуырх ӕмӕ зӕхх. Ӕвзӕр боныхъӕд куы вӕййы, уӕд цъыф вӕййы, хурбон та рыгӕй нал фӕзыны. Фӕстаг рӕстӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты аивдзинадыл ӕмӕ хъазӕн фӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы. Уӕвгӕ, сӕрмагонд программӕтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Фӕлӕ уавӕр бирӕ хуыздӕр кӕны, уый зынтӕй зӕгъӕн ис. Азӕй-азмӕ цалцӕггонд хъазӕн фӕзтӕ къаддӕр кӕнынц. Ныййарджытӕ хъаст кӕнынц, тӕрсынц сӕ цотӕн. Ӕнӕфӕкастӕй сӕ иу уысм дӕр нӕ уадзынц. Езиаты Маринӕ дӕр сын тӕрсы ӕмӕ сыл тыхсы. Сӕ кӕрты сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уый дӕр нӕй. Сӕ цуры цы ног хъазӕн фӕзтӕ фӕзындысты, уыдонӕн та фидын хъӕуы. Очень редко нам встречаются действительно хорошие Цалцӕггонд хорз ифтонггонд хъазӕн фӕзтӕ стӕм хатт ссардзынӕ. Ома, ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ конд чи у, ахӕм. Куыд зонын, афтӕмӕй хъуамӕ хорз уӕлцъарӕй ӕмбӕрзт уа. Хъуамӕ фидар уа, ӕрдзон уавӕртӕн фӕразон. Хъазӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон къуыбыртӕ зӕххыл хорз фидаргонд. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕттӕн ӕдас уа. Стӕй ма диссаг уый у, ӕмӕ хъазӕн фӕзты сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Рухсытӕ нӕ кусынц, быдыртӕн иунӕг урнӕ дӕр нӕй. Резинӕ уӕлцъары бӕсты хъазӕн фӕзтӕ дурты, хъӕды лыггӕгты ӕмӕ авджы сӕстыты бын фесты. Уый та тӕссаг куыннӕ у. Уыд-иу афтӕ дӕр ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ сӕхи алыг кодтой, кӕнӕ херӕй ӕрхаугӕ сӕ къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ асӕттынц. Ӕвидауц ӕмӕ цалцӕгкӕнинаг хъазӕн фӕзтӕ арӕх ӕмбӕлынц. Зӕгъӕн ис, кӕртытӕн сӕ фылдӕры. Ис хорз дӕнцӕгтӕ дӕр, фӕлӕ арӕх уый цӕрджытӕн сӕхи руаджы вӕййы. Балхӕнынц, сывӕрынц, сахорынц ӕмӕ сӕм зилынц. Уый хорз хъуыддаг куыннӕ у, фӕлӕ хъазӕн фӕзтӕм зилын кӕмӕ хауы? Кӕй бӕрны сты? Кӕд ацы фарстатӕ кӕйдӕр бӕрны сты, уӕд сын дзуапп цӕуылнӕ дӕттынц? Кадастры хыгъды сты ӕви нӕ? На данный момент, если касается... Кӕд сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты цалцӕгмӕ рацарӕзтыл ныхас кӕнӕм, уӕд уыцы фарстатӕ горӕты администрацимӕ хауынц. Нӕхицӕй сӕ нӕ исӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ сӕм зилӕм, нӕ цӕст сӕм дарӕм ӕмӕ сӕ сабыргай цалцӕг кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы аивдзинады программӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ азмӕ горӕты администраци сарӕзта дыууын хъазӕн фӕзы. Фидарӕй зӕгъынц, конд сты ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ГОСТ-тӕн дзуапп дӕттынц. Тендер чи рамбулы, уыцы аразджытӕ фӕпайда кӕнынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕрмӕджытӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма фӕнд кӕнынц зӕронд хъазӕн фӕзтӕм дӕр базилын. Фӕлӕ кӕд, уымӕн бӕлвырд дзуапдӕттӕг нӕй. Зыхъуаты Жаннӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.